piso para maka-OJT asin para makapaso. Inian pangapodan kan 23 anyos na estudyanteng si Jason Banzuela kan Barangay Poblasyon si Roma, Camarines Sur sa iyang Facebook. Graduating student sa kursong Bachelor of Science in Environmental Science sa Partido State University sa Tinambak, Camarines Sur si Jason. Ngani makagraduar ngunya na taon, saro sa mga rekisitos ang makapag-OJT sa laog nin 200 hours. Apwera kay ni, may mga kinakaipuan pa siyang pagkagastusan arog kan thesis asin iba pa. Alagad dara kan pagtios, dai na ini kayang maitao kan sa iyang lola na nagtatrabaho bilang eco aid sa indang barangay. I'm a bit emotional po about this. Sa parents ko po, sorry po if hindi po ako sa inyo nag-act ng decision para sa decision ko mag-post po. And sana po maintindihan niyo din po na nakikita ko po yung hirap ninyo and ayaw ko na po din magdag sa isipin niyo and lahat naman po naghihirap. Kaya ako na po yung ginawa ng paraan para at least po makatulong. And gusto ko po kasi kahit nag-aaral ako kahit paano makatulong po ako sa inyo. Istorya niya, mayo siyang namulatan na magurang asin sulamenteng an sa iyang lolo asin lola ang nag-ataman sa iya. Dai man daan nagkulangan sa iyang mga tiyaon asin tiyuon sa pagpadaba sa iya. Alagad hulita entero man na nagtitirios asin may kanya-kanyaman na pigpapaaradal na aki, mayo man ang mga ining kakayanan na masuportaran pa siya sa iyang pag-aadal. Sa kagustuhan na makapagtapos, naisipan niya ang pag-post sa Facebook asin mga podan. Nalugod siya man ang matabangan. Kahit anong hirap, hindi po yung dahilan para kalimutan na yung pangarap ko. And then, first year college, hindi po ina-expect na mag-minister po ako. Up to now po, na minister pa din po ako. And now po, I'm happy and I'm proud na running for in honor po ako ngayon. Despite of the hardship na encounter ko ngayon. Ang pangapoda ni Jason, biniliban asin tinauan kasimbagan kan netizens. Nakuha ko na po yung expected amount ko po para po makapagpatuloy sa OJT. Kaya po, wala na din po sa akin nagkakadala. And pinag-delete ko na din po yung post para po hindi na po makapagpadala pa po yung ibang tao sa akin. And kung may excess amount man po, i-donate ko po sa church namin at inambak po para po magpapaatot ng simbahan and sa Zero Medical po. Sigun kay Jason, nagdugang sa iyanin inspirasyon ang mga taong dai nagduwa-duwa sa iyang magtabang. Asin ini, anong kanya malilipngan. Sa ngunyan, pigpipreparar na ni Jason ang mga kinakaipuhan na rekisitos para sa iyang pag-OJT. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.